Bafana Bafana opening game of the World Cup 2026. Bafana Bafana 0, Mexico 2. Bafana Bafana got two red cards. Kumbi mfowethu, uthini ngomdlalo namhlanje? Hayi, angijabulanga. Ufake i-Sundowns kune-striker ze-Pirates nabe namhlanje sijabulile. Yena ngoba ugijimela i-Sundowns, bheka i-Sundowns imyenzeni, imyenzeleni. Angi-angry. Kakhulu. Hayi, kakhulu. Kanti bekudlala iPirates lana noma bekudlala iBafana Bafana? Dlala iBafana Bafana nabantu be-Pirates abafaki. Yena ufuna i-Sundowns kuphela. Okay, umphumela ukuphathe kanjani? Hayi, umphumela angiphathelanga kahle. Hayi, ngendlela engakhona, hayi, empilweni, hayi. Mawubheka emzuliswaneni olandelayo, siyaya na? Hayi, sizoya five Pirates. Uzobona yonke into izobha yonke into, yeah. Hayi, siyabonga, Kumbi.